เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hogwarts Legacy ครับอันนี้เรามาสานต่อจากพาร์ทที่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจครับโอ้ภารกิจเราอยู่ไกลเลยเราวาร์ปมากันเลยครับทุกคนโอ้โหข้างนอกนี่หน้าหนาวแล้วนะน้องแมวอ่ะน้องหนาวไหมเนี่ยเสียงดนตรีมันนี่มันเล่าอารมณ์เราเหลือเกินครับเดี๋ยวดนตรีเหมือนมีใครมาเยือนสักอย่างเจอของให้ปล้นว่ะ Aloha Mora ไม่มีคนอยู่บ้านอย่างนี้ก็เสร็จโจรปล้นห้องนอนแล้วห้องใครไม่รู้ปล้นกันโหแล้วเข้าได้หลายบ้านเลยนะเนี่ย Aloha Mora มาเลยตอนนี้คนกำลังปล้นว้าวได้ดำจับอันใหม่ครับเห็นข้างนอกจะมีตัวตรงนี้มีเดี๋ยวไปเห็นเราก่อนเฮ้ยโอ้ไอ้นี่เหรอมายังไงวะเนี่ยนี่เปิดด้วยสายฟ้าไปก่อนไม่ตายด้วยตายมาไงไม่รู้แต่โดนเราเปิดไปก่อนมีค่ายมันด้วยงั้นเราฆ่ามันกันเลยนี่เลยโอ้กันไม่ได้ผมตีแรงนะเนี่ยเอ้าตายแล้วเหรอ Your poaching days are over อุตส่าห์โยนฮิปโปกรีฟไปเลยโอ้ขี่ในช่วงหน้าหนาวโอเคถึงแล้วครับ Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. พร้อมรับเธอปลอดภัยแน่นอน Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? อุ้ย A centaur. Tread carefully. เดินระวังนะมันจะยิงเราไปดิ An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. อุ้ยห้ามไปก่อนด้วย He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. เจอกล่องก็ไม่ให้มาด้วยโอเคได้แล้วพาเราเดินมาถึงเมื่อไหร่อุ้ยโอ้มาเป็นจระเข้เลย That's the third time I've seen a เมื่อ dog กี้เราเพิ่งลงไปเดินเล่นในน้ำมา
It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that สัตว์ too. มีนิสัยดุร้าย It's almost like there's something in the water. มาวิ่งไม่ได้แล้ววะเนี่ย This is odd. What is it? Not entirely sure. Revelio. Look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Still smoking. They can't have been gone long. Revelio. พวกล่าสัตว์นี่หว่าเอ้าน้ำใครไปกินของเขามั่วเลยจะเก็บถุงเดี๋ยวได้ไปไอ้นี่ This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. กินซะหน่อยคอแห้ง Anything interesting? มีน่าสนใจหลายอย่างเลย Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. ทางนี้อย่างนั้นเหรอ How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. ข้างล่างนั่น No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? อ้าว Hard to say from up here. ต้องรอด้วย Let's get a better lay of the วิ่งเร็ว land. ไปก็ไม่ได้ Rally behind strength and you can't go โอ้ wrong. เยอะนะเนี่ย Mine stand behind whimsy, the castle. ให้เราเข้าไปในเต็นท์ Rockborough's famous for someone having a pet troll and not much else. เฮ้ยเดี๋ยวมีคนสงสัยโอเคหันหลังหมดแล้วหมอนี่ก่อนเลย I'll stick him like a knobtail. ไอ้นี่ก่อนเลี้ยงตัวครับชิวไอ้นี่ก่อนโอ้ยเดี๋ยว This is almost Anh nhìn no lâu. one hides from me. I'll spot you like a streamer. Reducto! How does that feel? ตายลดแล้วสเตลใหม่ Nothing to poach an arrow. Spiders. Not Nó worth the sát trouble lọc tiêu if bên you luôn ask đi. me. Legs are far too. Someone's going to regret trespassing. โอ้ยเดี๋ยวมันรู้เหรอวะมันรู้งี้ต้องจัดแล้ว Reducto! Reparo. เอาเดี๋ยวผิดช่อง Oh, stand there, little thing. Expelliarmus. Levioso! Glacius. Levioso! Damn you! 999โอ้ยสะพานหักสะพานหัก Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going Tài on lẹ. here? Only one way to ต้อง find ซ่อม out. ใช่ไหมเนี่ยต้องซ่อมเหรอ Reparo. โอ้โหต้องซ่อมทำรุนแรงไปหน่อยสะพานแตกเลย What in Merlin's name? โอ้โหที่ไหนวะเนี่ยคนเยอะเลย Those dragons. มังกรโดนจับครับ It's a dragon fighting ring. คือสังเวียนประลองมังกร This is Horntail Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here.
How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being on the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Then I won't think of a sinking strike about it. Expelliarmus. ว่าจะกดล่องหนซะหน่อยแต่ว่าใช้สกิลผิดโอเคหรือว่าจัดการยามไม่ได้ตัวหนึ่งต้องถ่ายไปทางนี้ใช่ไหมโอเคหายตัวไปครับ A more hushed approach is likely. Revelio. ข้างในไม่มีของเนาะแต่ข้างล่างมีคนอุ้ยมีพวกกอบ Have ลิน you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? They Ôi, say we hẳn go lặng lẽo. too far. The กำลังคุยกัน violence is gonna ปิด catch ปาก us. ไปตัวหนึ่งเอ้าเห็นแล้วโอ้โหลดได้ยังไงวะ Expelliarmus. Confringo. ชอบ Protego. Admirable trick. Expelliarmus. Confringo. มีก็วะ Revelio. อุ้ยกล่องเอ้าได้ยินเสียงหวดมันหวดกับใครอยู่ เราต้องมาฝั่งนี้ครับโอ้โหเต็มเลย Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. อ้าว Poppy, ไม่ something's ไปต่อ going on behind you. What's going on down there? โอ้โหมันทรมานมังกรอยู่ They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her up, shall we? นะครับไปช่วยน้องกัน Look, they've got a dragon egg. Heavy deal from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. เดี๋ยว ปล้นเงินเลย อะไรไม่รู้แอปเปิลอันนี้ไข่เหรอ Aloha Mora. โอ้มันจะเป็นไข่มังกรว่ะเรียบร้อยได้มา1 ใบ I have the egg. Ready. The elements of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. โอ้ That's it. มาครับได้เวลา I want his dragon intact. ป๊อปยังไม่รู้อ้าวรู้แล้ว See how you like this? Let me hold still. Confringo. Glacius. Stupid one. Expelliarmus. Accio. Stupid one. Back foot forward. You'll have to show him finish what you start. อุ้ยมังกรอีกเพียบเลย ตรงนี้ก็มี You're the one we're looking for, and you brought a friend. ตามหาตัวก็มาสิเจ๊ One less human. One less human to worry about. Like to talk to dragons, do you? โดบยาซะหน่อย You won't escape again. Back for his Use the voice of a crow. Expelliarmus.
That all you got? Let's see. โอ้มันเยอะจังวะหมดละ We don't have time. We need to free her now before more show up. โอเคเดี๋ยวเรามาช่วยน้องกัน This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. นั่นเรียบร้อยอย่าขี่มังกร ขี่ได้ไหมเนี่ยโอ้ถึงจะเกียมเรียบร้อยเปิดทางช่วยมังกรสำเร็จครับ This way. ทำไมเราไม่บินออกไปด้วยวะ That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? Revelio. I shall see you back at the castle. โอ้อะไรวะมาทั้งทีมาทั้งทีช่วยตัวเดียวโอเคเหมือนเราต้องมาตรงนี้คือภารกิจ No need to race now, my friend. This looks ดิ intriguing. ลิจับดิลิคอใช่ตัวนี้ป่าวะอันนี้ Now. เดี๋ยวใครมาวะเนี่ยเอ้ามันค้างว่ะโอเคต้องสู้ก่อนใช่ไหมต้องสู้ก่อนใช่ไหมเลือดไม่ลดเลยต้องตีด้วยไฟโอเคหมด Wingardium Leviosa. จับอีกทีโอเค Settle ได้ yourself. แล้วหนึ่งตัวครับ I mean you no harm. ขาดอีกตัวคือคังคกอยู่แถวนี้ป่าวะถึงแล้วสถานที่จับคังคกไหนเอ่ย Revelio. นี่ไงคังคกยักษ์จัดไป Accio. มา Do cooperate, เอา won't you? พลาด
เอาใหม่เรียบร้อย Assignment's all finished. ได้เวลาเข้าเรียนวิชาสัตว์แล้วครับเรามาจับวัตถุดิบแล้วเอ้ยตายวะเนี่ย Confringo. Expelliarmus. Glacier. Accio. บินเนียน Confringo. โอ้โหเว้ยอ่ะเดี๋ยว กำลังจะเท่เลยหญ้าบัง Expelliarmus. Accio. Protego. Confringo. Glacius. Expelliarmus. โอ้โหโดนตบโอ้โหโคตรแรงเลย Confringo. Expelliarmus. โอ้ยโดนตบหน้า Protego. Glacius. Confringo. Expelliarmus. Glacius. Confringo. Expelliarmus. เดี๋ยวทำไมมันเกิดได้เรื่อยเร็วเนี่ยอ้าวพาไปเลยนี่ไงเยอะนักเยอะนักได้ไหมเยอะนักได้ไหมเยอะนักต้องผ่าเรียบร้อยหมด Revelio. เอ้าแล้วตัวอะไรวิ่งมาอีกวะเนี่ยโอ้ย Glacius. Confringo. Expelliarmus. Accio. Glacius. Confringo. Expelliarmus. ไอตัวนี้สึกชิบหายเลย Confringo. Expelliarmus. Confringo. สะท้อนตายไปโคตรถึกนะครับได้เวลากลับบ้านโอเคได้แล้วเราก็บินมาถึงครับเอาตรงนี้มันมีที่วาร์ปไม่ใช่เหรอวะทำไมเขาไม่ให้เราวาร์ปทำไมเขาไม่ให้เราวาร์ปมาดีมันปิดที่วาร์ปหมดเลยเรียบร้อยครับเราเร่งเวลาแล้ว I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. เรียบร้อยเลยคาถาแล้วครับคาถานี่มันง่ายมากเลยครับอาจารย์ Well done. Now, let us put it into practice, shall we? เอาว่ะนี่ครับบอมบาด้ามาแล้วมาใช้เลย Go ahead and try it ใช้ on เลย the แทนคาถา pumpkins. แรก Bombarda. Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. โอ้ยน่าจะแรง Textbook execution. Professor, might I have a moment? Yes. What is it? I was wondering what inspired your interest in magical beasts. Are you considering some sort of profession in the field? I haven't decided quite yet, but I do find magical beasts fascinating. You do seem to engage well with the beasts in class. I believe that when choosing a path, particularly of a scholarly nature, one must take into account both one's enthusiasm for a particular subject, as well as how one may best serve the students to whom one is obligated to both inspire and teach. Of course, Professor.
When did your path become clear? I recall it quite vividly. It was the summer between my 6th and 7th years. I read in the Prophet about a wizard who'd been selling alchemy eggs and disappeared in the mountains near my home. I knew of the alchemy, of course, from my studies, but they are native to lands east of here, such as India. I wondered if it was possible that an alchemy could be so nearby. Hence, I went to find it. Seems quite a challenge finding an alchemy in the mountains. It was. After a few days, during which my parents grew increasingly annoyed at my absence, I found what little remained of the wizard egg trader. He was near a tree hollow. And there, inside, was a nest with 7 silver alchemy eggs. What did you do with them? Nothing. Beasts are to be valued for what they can provide for wizard kind. Protective clothing, potion ingredients, even wand cores. Only poachers see the value in ending a beast's life for galleons. I left the eggs alone. I hid, and moments later, the beast flew right over my head. Breathtaking. She then seemed to all but disappear as she shrunk to fit into the hollow. That sounds incredible. Indeed. I knew in that moment that I needed to understand all that I could about beasts and ensure that wizard kind learned to benefit properly from them. Now, I trust that I have answered your question. You would do well to continue your study of beasts, regardless of your chosen path. Beasts and all that they provide will vastly improve your life, and perhaps one day even save it. I shall remember that, Professor. Thank you. โอเคมีคาถาต่อไปครับน่าจะอยู่ข้างใน Oh, it's you! Just the person I need. มาแล้วครับอาจารย์ I've finished the activities you assigned me, Professor Garlick. Wonderful! I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Now, ready to learn Flipendo? Chin Flipendo. up, keep a light grip, and it's all in the wrist. Let's see you give it a go. You will want to focus with this spell. Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few pots. เรียบร้อยคาถาใหม่ Wonderfully done! If you'd like to practice a bit more, you're welcome to do so here in the greenhouse. Just into the plants, โอ please. เคสลับมาแล้วป๊อป You're a natural. มันแค่หมุนนะวะโอ้แค่หมุนเอง Bombarda! Expelliarmus! Glacius! Flipendo! ถ้างั้นผมใส่อาจารย์ได้ไหมเปิดอาจารย์เปิดไปได้โอเคครับก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับพาร์ทนี้ก็เราได้ไปร่ำเรียนคาถามาแล้วนะ2คาถาเป็นคาถานี้ครับแล้วก็คาถาก็น่าจะมีประโยชน์แหละ ทุกๆคาถาเราก็ต้องเรียนนะครับเอาละครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ Bombarda! ใครวะเนี่ย ไม่มี